Sini. Ah, sini. Mama Leo. Hah? Mama Leo, Ma. Lo, tarik bang ni. Jam bara pulang? Sabanta tadi. Oh, Sen. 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 Ha. Apo? Tuan. Panek tengok. Babaliak dah urang mah. Ni anak ni, yo. Oi, leh. Bukak katu bana manong dah. Tangan iduik san. Ih, urang-urang ku iku-iku tu bajik dan jigok. Walang, dia nonton ah. Walang. Apo bilang ado tu? Duduk, Mak. Macam ni. Tu. Bang, leh, dia nonton lah. Tapi dia mancah lah. Ya, tadi mancah-mancah, leh. Wah, ibu ke iku sana. Mau duo, Mak. Mau duo. Dah. Duo, duo. Di iku berita lah kah? Hitam mau lah. Eh, mati lah kini. Bagai-bagai sangat laju, gai. Woi, nyeh. Wajib jugo. Gila kau. Bagai-bagai sangat laju kau, Tio. Lah tenang, Sot. Alah, lah. Darasi-darasi selalu tadi. Heran, heran. Lah, baik-baik diri. Kau kan pitih si Cepok cuma tu. Pitih si Keking. Dah pitih yang ngarek baru si mu dah lah. 70 ampek pitih ni. Tu, jam bara den suruah ni? Alah jam 3 dapek pecah tali. Dia nak majak ojek lai. Ka ladang tu lah kato lai lah. Dulu, eh. Jumat suak. Kemarin kau nanti lai. Tu juara minyak suak. Pendek lah. Bu lah. Gua dak kali 15. Jam 12 dah jago tu. Jan merah-merah, Mak. Mau duo ni lah. Nanti datang lah. Kecil lah. Jumat bidi cepok lah. Bisi kecil lah. Ya, aku tangari-tangari tu doh. Dia dah isi lu. Ko bara bana lah dapek? Mojek karajo. 70 dapek tadi. Tu lah bali minyak moleh. Dah. Ada 2 liter. Dangan lalu, dangan lalu. Ada 2 liter. Tu lah balanjo anak, samba, rokok. Minyak engkau moleh, minyak sudah leh. Tu kau malah dah cari bisi peti cepuk dah. Yo boleh, boleh. Lah payah pancari kini, payah, payah. Dah boleh payah mojek. Ka ladang kito ni jo anak-anak lah. Dia dah ojek-ojek lah. Oh, nak ka iko bakuah tanah lah. Mati dia lah. Awak nak maleh. Jadi urang ni no. Di takau dah kecil ya. Cigok san leh. Yang menonton. Balik san lah, jan dek tu. Kau nonton leh. Ya, ikut ke? Kita mau nonton. Di jam bara paja ka lalok, weh. Mas, sebentar, ayo. Go, go, go. Pai lai. Pai surang lai. Lah baimbon di rumah. Lah. Ah, tu ko pulang jam 2 dah, dah. Jam 2 pulang. Dah tarubah awak lah, eh. Dah bacucu. Badasu. Dah miliak lah, Mak. Mak. Miliak lah. Tu, yo, panek dang yang. Lok lu, Mak. Cok, ada gula pagi. Apa nggak ada bawang, Mak? Lalok lah, kah? Barapo ka lalok? Cok, ada gula hari. Dibeliin teleportasi, teleportasi je, Bang. Cinta, ya. Bang, beliin teleportasi je. Teleportasi. Ma, Wak. Eh, siapa, cah? Eh, kecil. Ya. Ma abang dia? Dah, baik dah. Hah? Abang ni, no? Kecil. Lah 3 jam lah, alun pulang lai. Manusia lah kan. Raso manusia. Siang aja, Gu. Alok lah kah. Yang murah hari kah? Kulo, setor ai. Ish. Raman je anak aku. Yo. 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 Oh. Lamo buat basi deh. 3 jam. Wah, senang dah. Ah, dah pulang, Cik? Yeh, laki dulu. Tak mau perek lah, ke sembarang lah. Kalau ni. Taketu taruh mau ka tarubah iduik. Iduik lah payah takeku ah. Tiok ari ka subarang nak. Kalau mangaji di baliang guru jo kopi. Boy, iduik ka tarubah. Tiok ari ingkin. Mangaji dak pandai, sumbayang dak pandai. Elok-elok lah, Sun. Elok-elok lah, Sun. Baranda-randa bana deh, mah. Lah bisuak sumbayang subuah, Pak. Lah, ayo. Sumbayang subuah, suah. Kira di imam. Ya. Di. Subuah, suah. Mana, yo? Kurang lo, Pak, sih. Jagoan, Pak. Lah. Amuah, amuah subuah jagoan lah. Kok indak lambuan speaker ka kapalo den suah? Dek. Ku cari lampu ah. Angka bana lah kah? Iyo. Ai, dek. Awas, ibu suah. Deh lah, jam 6 ari. Iyo, dak jago ni. Pokok gitu, nah, mano? Aduh. Mama. Iko semar petang lah dulu, semar. Eh. Ayo. Mana? Nah. Apo lagi, ah? Mati. Bosan. Awak galak yo. Nar. Nar. Oi, leh. Oh, leh. Oh, cek lu. Aduh. Deh, anak yo. Pokok takah tu mano, mano dah. Pantangan iduik, San. Ya, dah, weh. Pasti galak lah. Dia piliang, ai. Caliak unjuak. Unjuak dah ciang ko. Berita lah kah? Hitam. Eh, mati lagi, eh. Serius lah. Ini ekspresi sekali. Lah, tenang ya. Tadi siapa ni? Lah, tenang, Son. Kan. Alah, lah. Beres nasib selalu ntar tadi. Ya, Ran, ya, Ran. Alah, caliak mati mah galak lah kan, deh. Deh, bawa nak ada. Ada jam 3 lepas pecah tadi. Dia nak majak-ujek leh. Ke ladang tu lah kata dia lah. Orang nak diikung kau. Aku jalan. Aku tangan dah. Berarti ni. Kau berarti cepuk mah. Jumat sudah. Di sikit kan. Maleng kau hati leh. Kurang nak galak daro anak ko. Hei. Lah malam. Sok lah mano gitu lah. Lah payah mancari ni, payah, payah. Yo, kan payah baradang setiap ni lah. Orang ka diikung ko. Amo, amo, caliak amo. Amo tu bajalan. Lah jalan payah mojek. Pai ka ladang ni mau samo anak leh. Kok ka ladang lah deh. Mari ko ah. Ya Allah, bang, ya, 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 kurang, kurang. Lah jaleh payah mojek. Pai lah ka ladang mau samo anak kini. Dio dak mojek-ojek lai. Orang ka diikung ko ah. Ha. Ah. Awak nak maleh. Aduh. Ih, lah 5.30 ari. Caliak je, Bang. Caliak.